今回は First グラフィックスア graphical ップデートもですね、 update 随 when? 分大詰め Tomorrow. になってきました。 Next week. 今バグとひたすら戦ってい Today. るところです。 Last 皆さん week. のプレイヤー It's キャラ already ク in ター effect. どうなってい Nobody くの noticed. か、その種族がどうなったのか気になっているかと思います。 So it is proceeding quite well, but as a massive update, we're currently contending with bugs. But I'm sure you want to see how all the different races are coming along. 皆さんのお使いのすべての種族についてちょっとお伝えしていこうかなと思います。 So I will now show you a little bit about each race that you might want to play. まずこちら、ヒューランミッドランダー男性からお伝えしていきましょう。 So let's start with a Huron Midlander male. ここからですね、 Eden? 皆さん画面を見て左側が、今のグラフィックスの状態、右に新しいバージョングラフィックスアップデートが入った状態を表示していきますので、ご理解ください。 So on the left, we'll be showing the current or original version, and on the right, we'll be showing the new version with the graphics update. Let's go. こちらがヒューラングラフィックスアップデート版だとこのようになります。 So with the update, this here will look like this. まずやっぱ The hair り looks 髪の way 毛の better. 雰囲気というのが、非常に明確になってテクスチャー解像度不足していたも The の ear も looks weirdly 顔 worse. 各ねパ That ーツ looks を高解 kinda 像度 better, I 化 guess. されてかなりね見栄えするようになったんじゃないかなと思います。 So as you can see, the hair is a lot more clearly defined, It is. and also the texture resolution is significantly improved, A and the touch. face looks more natural now. It まあ does. 繰り返し言ってますけど、 The shadows もっと look なん nice. か Oh ギラ yeah. ギラバキバキにすることも If で they きるんですけ redid ど、 the entire 皆 shadowing さんの of Final 持ってる Fantasy そ XIV, の it キャラ would クター look のイメージ fucking 種族のイメージっていうのは beautiful, 損なわな but い they ようにし don't. っかりアップデートを行ってます。 Like they なの need to で redo the whole 違いが thing. いまいちわからんっていうのは If they ある意 did, 味 man, that 褒 it め would 言 just 葉 look のよう good. な気もしてます。 As I've said before, we could do more, change things more, smoothen things more, but we do also want to keep the image of the characters the same. So honestly, if you I don't. think, Go oh, it more, doesn't look bro. that different, that's kind of a Unreal good thing. Engine 5 this bitch. さあそれからですね、 Let's 各種族初期装備種族装備ありますよね。あれも今回すべてグラフィックスアップデート対応 Whatever しています。 allows a Viera Also, to wear a the hat. starting gear for each race will be included in this graphics update as well. チェックも僕のチェックも終わりましたので、So basically, they want to see the new player get wowed by the new graphics update and gear. My quality checks on that are already done, so definitely take a look at that starter gear when you can. Okay. 続いてヒューランミッドランダー女性です。 Female hue. Here is the Midlander female. こちらがですね現行の状態。 Here's the original そしてこちらがアップデート版となります。 and updated. That actually looks really good. Why do the females always get better everything? かなり異なってます。 I'm so 唇のね it's 艶表 every 現なんか time. もう各種族パワーアップしてますね。 I hate As this you game. can see, the hair texture as Yeah, well I as can hate the this way that the volume is portrayed are quite different. And also for each race, we've made some improvements to lip shine. あとはですね、 Yeah. 頬に落ちてる Bro, 影 look を at ちょっ the と見て hair いただければいいんです shadows and けどかなり everything. 自然にセルフシャドウ滑らかに Fuck, 落ちるようになりました This looks so And also, if much you take a look better at the than a shadows fucking on her mirror. cheeks, you can see that they are much more natural. Yeah, they are, but not with the dude. さあ続いて Because half of the player base are Highlander fuckingです。 perverts. Now we have a Highlander male You're not even gonna 新しい notice バー the ジョンが difference. こちら Watch. with Oh, the dear. new version. You're not even gonna notice. They just made 筋 it 肉の more ね shiny. 凹凸それに対してのこう影の表現 And of course それから the hair detail. 肌ツヤの光沢みたいなところ非常に分かりやすいかと思います、 I think the muscle definition, It as does. well as the Muscle shadows definition that go does. along with it, Bro and is sweating. the shine Literally, of the he's skin sweating. are very clear here. まあ今まではねこうテクスチャ And they're gonna show the でなんとか female, bro, and it's gonna be all lit up, 部分が all より glammed the 自然 fuck な up. 形になったんじゃないかなと思います Yes, before we sort of had a mishmash of textures look in there, but it's a lot smoother now. さあでは続いてハイランダー女性見てみましょ Here う we go. And now for a Highlander Female female. Highlander. こちらが現行の状態 Original こちらがグラフィックスアップデート版となっています and updated. I don't know about this まあ one, 目鼻 boys. 立ちっていうのが、まあ、非 It 常に looks 鮮明 good. になって例えば髪 I の think they should move the 生え際なん eyebrows かもかなり maybe 自然に up a なったんじゃ little ないかな bit. と思います Just a As you little can see, it's bit. become a lot more natural, especially around the hairline. But it looks good. It looks way あ better とは than こ the male う目元 version. の精悍さみたいなところよりはっきりしましたので
やっぱり目元のキャラメイクっていうのは今回どの種族もかなり幅が広がったと思います。Damn. And around the eyes are also the features are much better defined, so They that are. will allow you to get a lot more specific in your character creation. They do. さあ続いてはエレゼン見ていきましょう。エレゼン男性です。 Take a look at the All right, here we Edison go. male こちらがグラフィックスアップデート版。 and the updated version. まあやっぱり目を引くのはね、髪の毛の詳細 It looks それから good. It looks way 耳 better, の but 表現の自然さなんかっていうとこ I ろが feel like the 結構こだ female わり Ellison is gonna blow it out the water. What I would notice most about this is obviously the details It of the does. hair, Look as at the well as the nose. characteristic ears. The entire face ま just あ、あ looks とこ better. の頬骨のあたりの特 The 徴とい ears うの look も better. まあ結構ちょっとポリゴンが露出したような状態だったのが9番なんですけど、今回骨格表現が非常に滑らかになったんじゃないかなと思います。The cheekbones as well, we were having some polygon issues before, I but see that. they look much better defined. Yeah. ちょっとね若返って見えるかもしれません。 He might look a bit younger and fresher than before. And most 続いては definitely. エレゼン女性、こちらが現行となり Jesus, what ま the す。 fuck is Here's that? the original for an Ellison female. そしてアップデートされたエレゼン女性こういった形 That's what で I'm す。 saying. I updated gave up, version. bro. まあもう特にね全体的にやっぱりポリゴンの表示数というのが、増えたことによって Ooh, 滑らかになって Ooh, こ that's れまで以上にですねイメージを保ちつつ14 Alright, ならでは one のリアルさ second. みたいなところにちょっと近づけられたんじゃないかと思います。 So with the increased poly count, I think it's become a lot more natural, and it should be easier for you to get a sense of realism with your character, or perhaps realism in an FF14 sense. あとは額のあたりのやっぱりこうセルフシャドウですね。自分の髪の毛が自分に落ちるこうセルフシャドウがちょっとねこう処理がしきれない状態でちょっと浮いて見えるんですけど、この影のセルフシャドウのあたりもかなり自然になったんじゃないかなと思います。 Ooh. Previously, the shadow with the bangs was not very natural, but now Prominent. it is much improved. Yeah. あとはこれちょっと素材感の話が分かりやすいんですけど、種族装備のこの首元のレザーをちょっと見ていただくとめちゃめちゃ That そ looks の good though. グラフィックスアップデート版革の模様が表面体表がちゃんと書き込まれているというか見えるかと思います。 You can also see, if you look at the collar of her gear, you can see the improvement to the material quality of the leather. Oh こ yeah. れはグラフィックスアップデートされている装備 That に it は looked so やっ bad ぱ革の表 before. 現革の表現もこれ一つじゃないので同じ革だとしてもいろんな革の表現今回出てきますので革や布その素材感ぜひ注目してみてください。 With this update, it's not just like there's leather that has a singular texture. There are a lot of different qualities of leather that we were able to portray, Oh, and wow. cloth as well. So definitely take a close look. では続いて、元からイ Okay. ケメンの代名詞であるミコって男性です。 So these are our classic pretty boys, the male Mikote. もういいんじゃないかな彼は。 It's pretty good looking already. こちらがアップデート版となります。 And this is the updated version. They made him into a Chad. Holy shit. 髪の毛のこうふんわりした雰囲気、目元のこういうシャープさっていうところ I が promise よ you り there's gonna be こう皆さ so んも many 挑戦して Mikotes with this model now. With the same eyes and everything after this. But the lip shine, the hair, and its So sort of fluffy many. texture, and the sharpness around the eyes are all improved with this new version. It looks ラハ good. がさらにイケメンになってしまうなこれ。 I think Graha's going to be even more of a hottie now. さあではミコって女性見ていきましょ And let's take a look at the Mikote female. う。はいこちらが現行版とな Let's ります。 go. This is the original そしてこちらがアップデート版で Yeah, of す。 course. and the update. この Yeah. 肌の褐色っていう表現もですね、まあ、単なるこれまではちょっと色の調整みたいな形だったんですが That looks really よりこうやって good. 艶 Yeah, が it 出せるよう does. になって環境光が暗いところだと本当に潰れてしまってたんですけど暗いところでも、褐色の肌を使っている場合に色が潰れなくなってしっかりこう肌の特徴っていうのが今回出せるようになりました。Right, so with dark skin, previously we only had the ability to sort of change the color of your Yeah, skin. you just changed the tone. But now we have this improved shine and depth. That's good. So that even if your character is in a dark environment,
you will still be able to see the features of your skin. So I won't 特に disappear into the 面白いの darkness. が東京ドームのバックスクリーンの並んでる映像を見ると、まあ、同じライティング環境下なんですけど、もう全然やっぱり鮮明さが右と左で違うのがね、あそこ分かりやすいなと思います。Yeah, if you look at the screen on the back here, it's the same lighting really, but they look totally different. They do. さあ続い I て changed my skin color こちら 4 ルガディン times just to get the one I 男性 wanted. Continuing on to Or was it 3 Rugen times? and Something like male. that. Hey, look, it's そ Colonel して Sanders. こちらがグラフィックスアップデート版。 Oh, This is the damn. updated version. もう純粋に全部パワーアップみたいな感じになってます。 I just feel like generally we have powered him up. やっぱり Yeah, 元々 Ultra のこ Colonel の Sanders. 顔のね凹凸表現というのが、まあ、ルガに影響が大きい種族なんですが、それぞれがですね自然に馴染むようになったんではないかなと思います。 In general, all of the limitations we had before had a really significant effect on Rugen and faces in particular, but I think that the update has really improved them. 僕のフレンドにもねやっぱルガにすごいこだわって使ってる方いるんですけど、さらにねまあ、そのフレンドがどういったこう調整してくるのかちょっと個人的に楽しみだったりします。 I have a friend who is really obsessed with Rugen, so I look forward to seeing how he will adjust his character in light of these updates. Watch him race はい、 change. では続いてルガディン女性行きましょう。 Now let's take a look at a female Rugen. こちらが現状の状態です。 Race This changes. is current. Oh, that looks terrible. そしてアップデートにより And こういった形と That なり looks ま much す。 better, but still not a あ fan. りがとうございます。大きな拍手をいただいてます。ありがとうございます。 Thank you very much. まあルガディン女性やっぱりこう The 男 hair 性と looks 同様にです great, ね though. 各パーツ制約の非常に Dummy 多い mommy. 状態でこうこれまでね、開発され That's て what you're いた into, eh? 状態でした。 Let's go. So similar to the males, each part of the female face was really affected by the limitations we had. Yeah, they really did a lot on the それ eyes. ぞれの精度が非常に Instead of just 高 giving me くなった the, こと the によっ glowy て tones, ま they're あなんか actually パ making ーツ like 感、オブジェ eye クト感みたいなの structures が and 減っ shapes. てしっかり顔全体馴染むようになったんじゃないかなと思ってます。 But because we've been able to improve each part, they now blend together better. It looks less like they're just sort of a bunch of objects and shapes assembled. あとはこう肌の表現とかその頬にライトが当たった時のその肌の透明感みたいなところ、何の話してんだ俺、透明感とかそういったところにもご注目ください。 Also, the skin, overall, how it looks, sort of the clarity of the skin is also improved. だんだん Well, 化 that's 粧 good. 品のアピールしてるような気分になってきたね。 I feel like a makeup Oh, commercial thank you right so now. much for the follow. 続いて Maximilian ララフェル男性です。 Wet Next, Lalafell Man, MBI. こちらがアップデート版。 and updated. もうね Nothing's changed. 違いがわからないぐ The らい eyes have changed. こだわってアップデートしました。 So we actually tried so hard to update this that we maybe can't tell the difference. まあ髪はね、まあわかりやすいアップデートなんですけ The ど、 hair, まあ瞳とか The 肌と eyes か as ここも usual. ね Everything 見 that's てく the ださい。 same. The hair is probably the easiest to tell the difference, but the skin and eyes have also been improved as well. They とにか reworked く the ララフ ears ェ too, ルの男性女性 to に make them 関して more は natural イメージを shape 維持したまま instead of 全 just く変わって elf ないじゃん ears. でもよく見たらすげえみたいなところにめちゃくちゃこだわりましたんで We tried really hard to But maintain nothing the else. image we had of Lalafells while still making the individual improvements. 可愛らしい、まあ、お人形のような、ね、雰囲気っていうのは維持しつつですねまぶたのポリゴンこのまぶたの上にある丸みとかですね、より自然にしてですね頬のラインはよりちょっと丸くね綺麗に出るようにかなり細かく調整してます3回ぐらいリテイクしたはずなので So while maintaining this sort of cute and doll-like appearance of the Lalafells, we did make adjustments to the eyelids to make them look more natural. We rounded out the face a bit better. Honestly, it took 3 separate tries to go over and over this until we got it right. あとですね初期装備のちょっと襟元見てくださいこれまでのこちらもね素材に比 They べて redid the shadowing on 素 the 材の eyes, 質感まで under eyes. 表現されてるさっきはね革でしたけどこちら布で確認できるかと思います If you take a look at the gear here, you can see that the cloth, similar to the leather from earlier, is much improved. It is. It looks way better. はいでは続いて、ララフェル女性いきましょう
Now we'll take a look at a Lalafell female. このようになってます。Was been updated like this. No real change. ララフェル女性もで They すね、 just やっぱり add 先ほど伝えた通り、 basically for 男性と people 同 with じように darker skin とにかく afflictions or 自 who 然 want さを darker 徹底 skin, して they added a アイコンさを残した shine. まま They removed the さらに matte 細か that くキャラメ blends イ you ク in 調整できる to ように like shadows. 不審してます。 As with the Lalafell males, we wanted to prioritize making them look more natural while still keeping them very cute and lovable. And we think we've opened up a lot more possibilities for more delicate character creation now. まあ特に今回ね、サンプルとして褐色の肌にしてきましたけど、よりこう顔の滑らかさが分かりやすいはずなので、もう比べたら一目瞭然、どれだけやっぱり動かした時に自然に見えるかっていうところをこだわっていますので、ララフェル使ってる人多分いっぱいいますよね。So with the dark skin, I think it's pretty obvious the quality of the skin on the face and the depth of the structure there. Do we have a lot of Lalafells here? いますよね。いっぱいいますよね。 Not real. Oh, yeah, there's quite a bit. 上の方 Oh, に I たくさんい see ますよね one, dude. あ、 Ten. あ see 言 you っ up てる言 top. ってる。もうそうなんですよ。 There's ララフェ not ル very はとにかく many. もう They're 写 less 真でもいっぱい than I い would ら have っしゃいます thought. ね。 And a lot on the stream as well. はい、では続いてアウラ男性です。Next, an aura male. こちら、アップデート版となってます。 Okay. This is the updated version. まあやはり Actual こう暗い skin textures, I 肌に see. した時のまあ Eyes look the 肌の質感表現っていうのが same, めちゃくちゃ分かりやすい but ですし、 upgraded the shading まあそれが underneath the eye. 角とか鱗っていうものに関しては Upgraded 皆 the さんのね、 scales as これま well. で公開してきたもののフィードバッ And ク the を受け horn. てかなりギリ It's ギリま mainly で the こだわって scaling and 調 horn 整 here. を続けております。So as you can see, the texture of the dark The nose, skin the mouth, is improved, the eyes. and also we've been taking on board your feedback from what we showed previously, and we are continuing to improve the horn and scales. まあより精悍さが増してですね、角とか鱗部分は本当にねテクスチャー解像度がアップしたものがねかなり効果的に効いてるんじゃないかなと思います。I think the texture, the improved textures, really help out with the horns and scales. これでヨハイさんにもナーマが見つかるといいね。I hope a certain man can find his Nama now that he's graphically improved. 続いてアウラ女性いきましょう。 Let's look at an aura female now. こちらが現行版です。But here we It's the go. original こちらがアップデート版とな and っ the てま updated. す。 Okay. もともとアウラ滑らかなね肌の雰囲気持ってたんですが、それをより滑らかに表現して鮮明でまあ美しくって The いう hair's ところ starting to が look ポイント better で for す。 sure. So these aura females already had quite a smooth Wanna and find me a delicate lizard appearance, waifu? but we think we've been able to That's good. improve that even still. 特にアウラはですね That's 目元、 good. 専用のシェーダーと呼ばれている専用の描画をここ目の交際だけに取り入れてますので、これまでのような雰囲気を再現することもでき Just ますし、 changing that 今 fake 回のようにね white 瞳をより明確に lens eye 際立た color せる can って change いう it ことも可能 so になっ much てます。 to an actual We've used iris some special stylized. shaders for the eyes, so Yeah. while you can still get that look that you're used to, you can also get something slightly more defined in the eyes, like on the updated version example here. Oh, they もちろん use a ですね。 different shader. アウラを使ってらっしゃる方 The です。 updated one looks really unpleasant. Yeah, It's yeah. the chin 正気のないこう It's the 瞳 chin. というかね、あれが好き and な the んだよ way って it's いう the 方いらっしゃる angle. の If は they 分 would か have って took ま it す。 straight forward, I think it would have Because been we are better. aware that among the aura players, some of you really like that currently dead and soulless eye look that they have. ちゃんと、パラメータいじれば再現可能になっていますので、チャレンジしてみてください。If you adjust your parameters correctly, you can still get that, so just give it a go. まあぜひですね、各種族こだわりのキャラメイクというのをお楽しみください。And in general, with all of the races, please look forward to adjusting your character to your preference. で、That means go buy a fan to なんですけ nerds. ど、まあいじりたいですよね、皆さんね、キャラクターね。 You Are we- want to get into character creation, don't you? Are we getting a Fanta in 7.0? ちょっ That と今 should be 条件はまだ精査 required. 中ですが、プレイヤーの皆さんにですね、幻想薬一つプレゼントさせていただこうと思ってます。 I'd go back to Hior or Lalafell. We're still working out the details, but I do want to get every one of you a free Fantasia along with this. まあやっぱり
ねグラフィックスアップデート、アップデートでクオリティ高くなるよとは言っても、 But you have to buy the やっぱり皆 expansion. さんのキャラメイクそれぞれのその数値が今のアップデートされたバージョンと噛み合うとは限らないので、よりですね皆さんのキャラクターグレードアップさせていただくためにも幻想薬お配りしようかなと思いますので、ぜひですねそれを使ってこだわりのねさらに高品質な、皆さんのキャラクター作ってみてください。Obviously, even though the update will overall raise the quality, there's still the possibility that it won't give you exactly the look that you want right away. So we do want to give you that Fantasia so that you can go into character creation. Free and adjust your Fantasia! character We to only gotta wait exactly 6 what more you months, imagine. then we can play the game. では続いてロスガルになります。 Oh lord. Next, we have a Rothgar こちらがアップデートバージョンです。 and the update. やっぱり最も大きな恩恵はファーシェーダーと呼ばれるもう毛並み専用の、さっきアウラはね目でしたけど、今回ファーシェーダーと呼ばれる毛を I don't 特別描画 know. するっていうのが14についに実装されましたので、これが一番大きいです。 I think making the beard Similar to how we more have these, individual distinctive doesn't eye help it. shaders on the aura, for the Hrothgar we have distinctive fur shaders that will make their fur more realistic. これはねもうすいません、もう触ってもらって動かしてもらうのが一番なんで。 It's better if you can sort of see it for yourself. Okay. はい、続いてビエラ男性です。 Oh. Now Vieira male. Here we go. もともとね完成度高い Damn, んで that すよね looks やっぱり。 good. Long hairs I on mean, Vieira already he just looks looks pretty good. so good. Yeah, That's so update sick. And the updated version. I don't know about the nose, but my boy looking shiny. もともと完成度は高いんですけど、今回ね我々がイメー Can you ジして give me い an た option to remove 理 the 想形によ ears? り近づけられたんじゃ Just ないか chop なと them 思って off. ます。 He already looked good, but we think we've brought him closer to our original vision for what the Vieira should look like. やっぱりこうセルフシャド Yeah, just chop 'em off. ウ影の入り方全然違うのが多分分かっていただけると思うので、特徴をですねより強く表現しやすくなってキャラメイクの幅広がってますので、ぜひ理想のビエラ男性追求してみてください。 So the shadows, of course, are much more natural, and also the distinctive features of the Vieira are much easier to draw out now. So please do go in and make the Vieira of your dreams. では続いてビエラ女性です。 And now we have a Vieira female as well. Oh, here we go. This is gonna be like mind blowing. Watch. That's the original こちらがアップデートのバージョンです。 and the updated. Look at that. これだけ The lips are 黒いね smoother, かなり plumper. 濃い色。 Eyeshadows. よりダーク寄りのカラーを使っても今 The 回の nose 全 is 体的なシェー rounder. ド耐えられるようになってます。 So as you can see, she's quite dark-skinned, and our new shaders can handle that level of dark skin. 正直14このぐらいの暗さの肌とかテクスチャーが一番実は苦手で、影に入ると全部質感潰れてしまって凹凸も分からなくなるっていうのが、非常にねやっぱ開発しづらかったんですけど、今回ここまで表現できるようになってます。 Honestly, historically, 14 has been pretty bad in terms of displaying this type of dark skin. You enter a shadowy area and it all You disappear. looks bad and falls apart. But with our new shaders, that will not be an issue. Good. この状態でも影による陰影、それから綺麗に damn ね it. 感じられるようになってますし、唇のね艶なんかもしっかり出てるかと思います。 And even with the already dark skin, you can see the effects of lighting and Of the shadow nose, are yeah. very natural and look good. This looks amazing. 続いてなんですが、グラフィックスアップデートのさらに続き、 Okay, here we go. 染色箇所 Focus in, が everybody.鈍いになるというお話です。 There's the original. And now also with the graphics update, we will talk a little bit about our 2-dye channels. ちょっとサンプルいくつか持ってきましたの The で double dyers? 見ていこうかと思います。 I've brought some sample images, so let's take a look. これがですね現状の状態。次が今まで One dye. 染色、このねナイトの専用装備だと、 And then the second 布の dye's 部 for 分 the armor. マントとね布の部 That's very 分が smart. 染色可能でした。 Very smart. So on the left we have the original, and then in the middle we have the 1-dye channel dye affecting the cape. でこれがですね今回 Affecting the cake? 鈍い染色可能になるので、こういったことがね可能になります。 But now you will have 2-dye channels to be able to create something like this. 鎧本体のカラーがね調整できるようになります。
which allows you to color the armor as well. That's good, but is that on everything or just new gear? 続いて It looks like new gear only. こちらも見 This is all て the み new まし stuff. ょう。まあこちらがですね、今オリジナルの状態。Those will be So from this is the Dawntrail original out. status of this gear. Yeah. 今までの染色 Die 1 dyes everything 皮の部 black. 分黒に Die 2 できた dyes the わ shirt. かりますね。And with our current dye capabilities, you can change just the leather color. まあそれ以外のね布部分っていうのは染色できなくて白に固定されてました。 However, the clothing itself would always remain white. Yes. それが今回2箇所染色できるようになるので、まあこういった色の違い出せるようになっていきます。 So good. But now you can dye both. まあこれはカラーのなんだろうこう That's actually pretty pog. 色変化が分かりやすくしてるので、なんか吉田センスねえなとか思わないでくださいね。So yes, I think you can see the contrast now, and you might be able to judge me for my color choices. さあ続いても、こちらがオリジナル装備。 Okay. Here's the original for a different piece of gear. 続いてこちらがね今まで通り、服の部分ですね、布の部 One 分 dye 染色できてました And how it looks to dye it right now, just dyeing the cloth bit. Oh, is the second part gonna dye the actual shirt stripes? No. 染色 what? 2分になるのでこういったカラーの変更が可能です Oh, But one in the dyes future, the this is what it vest. will look like with 2 dye channels. ただやっぱり Okay. 革全 Options. 体革の部分はですねやっぱりこう装備のデータって細かくなっていて同じ革に見えるんですけどこの中央の胸の部分っていうのは全く素材の違うパーツで作られているのでやっぱ鈍い染色じゃあそこまで巻き込んでできるかっていうとちょっとそうはならないのでこういった鈍い目がどこが染色できるようになるのかっていうのはすいませんうちのキャラクターチームのセンスを信じてやってください。 So the reason that the entire leather is not dyed is actually because the middle piece is a different material system-wise than the rest of it. And this is a limitation that we will still have when creating these new gears with the 2 dye channels. So you'll just makes have to sense, though. trust in the aesthetic sense The of our center design part team is to like make pure sure that the hide, right it's parts pure are being leather. dyed. You know. まあ全てのね I 細かい understand 部 it. 位にやっぱり対応できているわけではないので Dude, まあ people are already できる asking 限り for ですね 3 dyes. 皆さんがおしゃれしやすく同一素材の面積が多いところをとにかくちゃんと染色できるように今全ての装備に手を入れてますので、少々お待ちください。 Oh, man. But even though we can't promise that you will be able to dye every single bit, we are doing our best to make sure that we are giving you the best options possible to customize your gear as much as possible and, with the greatest amount of surface area being dyed. So we are working hard on it, and we thank you for your patience.